5 och 6, och jag ska visa hur man lägger till ett nytt bilde I det projekt man jobbar med. Och också hur man justerar storleken. Och för att lägga till ett nytt bilde så har jag då egentligen gått till Google och sökt på ett fjäll. Det som är viktigt det är att man lägger till ett bilde av god nok kvalitet. Och hvis det ska skrivas ut på ett A3 eller A4 format så bör det nog minst vara 1000 × 1000, helst större. Det är också grejt att checka att det bilde man brukar faktiskt är lov att bruka, så som detta bilde här. Det är lov efter Creative Commons för alla att bruka på alla möjliga slags måter. Då kan man enkelt grejt trycka på bilden och kopiera bilden. Och så går man till GIMP. Command V. Så vill den igen bli ett sånt floating selection som man då lägger till ett nytt lag. Dette layeret kan man da flytte rundt omkring. Ser, nå det bak alle de andre, mens nå det midt imellom bildet jeg hadde I utgangspunktet, og det jeg klippte ut først. Så ser du også at det litt lite I forhold til resten av bildet. Og da kan vi bruke disse verktøyene her oppe til å forandre størrelsen. Og for å gjøre det rett og slett større, så bruker man dette verktøyet. Da kan det også være greit å ha på at det skal bli... Nå kan jeg justere akkurat slik jeg vil. Og da kan det bli, fort bli litt dratt. Sånn at det kan være greit å ha på Keep Aspect Ratio. Da vil det, uansett hvordan jeg drar det, så vil det på en måte beholde samme størrelseforhold. Men akkurat I dette tilfellet så kanskje det gøy at det forandrer seg litt grann. For da kan vi få til å passe perfekt med det canvaset vi har fra før. Og så når man ferdig så trykker man på Scale her oppe.